Tõe aktsepteerimine kogu oma kehaga on võti transformatsiooni. Sinu kehas ei saa toimuda muutust raku tasandil, energeetilist muutust raku tasandil, muutust füüsilises reaalsuses raku tasandil, kui sa ei aktsepteeri seda tõde iseenda kohta, kus sa oma elus just praegu sellel samal hetkel oled. Ma näen hästi palju ka klientide pealt seda, et kui ma olen mingis suures jamas, mingis suhtemustris, kus ma ei taha olla, või ma elan toksilises perekonnas, kus ma ei taha olla, või mul on fataalne haigus, siis ei aktsepteerita, ei minda sinna tõekoodi kogu oma kehaga, et jah, see on nii, jah, asjad on pekkis, jah, ma olen ennast siia ise elanud, kogu oma kehaga, iga oma keharakuga ei tunnistata seda tõde. Ja seni, kuni sa ei tunnista seda tõde, ei saa toimuda ka vabanemine, ei saa toimuda ka muutus, ei saa toimuda transformatsioon, ei saa toimuda muundumine raku tasandil. Kui ma olen väga-väga toksilises suhtes, aga ma kogu aeg silun seda, et küll see muutub, küll ma leian parema, praegu on nii. Sa ei lähe sügavale, sa ei lähe siia sügavale ja sa ei puhasta seda tõekoodi iseenda kohta ära, vaid sa hakkad siia selle suppase, musta ja räpase tõekoodi peale ehitama, et hetkel on nii, ma ei taha siia sisse vaadata, küll läheb paremaks, ma pigistan silma kinni, ma loodan, et see läheb üle, see tunne minu sees. Või siis näiteks sul on fataalne haigus, ma näen, kui sa ei puhasta seda tunnet enda sees ära. Ja seda sa saad läbi tunda ainult iga oma keharakuga, seda jaatades, et jah, on nii. Inimesed kardavad, kui ma jaatan tõde iseenda kohta, siis ma jään selle sita sisse. See on uskumus ja see on mõistuse hirm. Et kui ma hakkan vaatama siia sita sisse, siis see võimendub. On 2 varianti, kui sa hakkad siia vaatama poolikult, siis see jääb pidama ja siis ta võimendub. Kui sa vaatad täielikult neutraalse, puhta tõega, et nii on. Nii on lihtsalt, nii praegu on. Aktsepteerid seda puhast tõde, siis see tegelikult vabaneb.